Salama. Habo. Taka wemela. Kemela ni primero. Kemela ni. Ilazila. Da, umetu rimeyo. Umetu rimeyo. Kanaiwa. Coronavirus. Corona papa. Mai khala mbaka we conversa mo malima Polisi ya wimoja. Mahikwena la hana nyawa kama azini turo sapangu daro muliki tuntero malika. So, penalty. Ona darba khalasa. Na jutari dai. Lega hewe wakati. Mundiro mama kanene. Elelo. Kinuro so umme turi gonna yuru kinro akoro khala. Ha corona. Tongwa hakaruwa makalelo. Munono wanyaka. Wanyaka. Ohanle mana mboza. Akina kwarimi kariwa yo ha corona virus. Mpotu hata maneno hana. Ana bana kula mana ori kwartwawe baku habo kina kuruba basana no ha corona. Ayo numbotu obumulele ha corona lo khala mu wapi. Kita mwero kama loja tukiwa. Mwero kaikare. Luo. Phanyani corona virus. Maphata. Obumula. Santarale waya kahitu. Nuamba khabo onotnanu tampezi oushina. Kita mtu Barobona. Mahiro shina mohala. Musambe hula ni nampentariwa. Kagenda hospitali suficiente. Luo. Problema ka hospitali mirete. Mirete luo.